Okay. Nabakwanire more mwensi korwa Zaro Classic. Ni mbuya mono Nyasae abasene. Abanto baminto nao twasira ng'a mbuya mono iga, ebakondoka Onchus, oria oterete ng'a rituko riri ndero, rituko Eyero yachire, enyangi yachire, Kwani rest in peace. Asanti, asanti. Ukiongea unaketi, wane mbara wali bwangu. Tuongee jina tu tafadhali. Hero, tokonye chinsa hechiang. Bwakire buya. Akina yotora sama be pole sana my sister asoko lose her husband. Mama. Asanti, tuendelee tuendelee haraka. Yes, mtura sama. Ya, Samarita ngoro kusniper bosire. Bueno, kwizina mosani ana. Kato mokara maskani ya mwe. Asanti. Kudu. Hello. Notora maba Notora kwa Thank you. Thank you for coming. Asama baya ayatonyorire. I'm MC Kudu, mwisi mubukuru nyabeosa. Pole sana my bro. Sa nyota ambayo tulikuwa tunatarajia ninje otenya atigerete bintu ebi ninje mbakristo bonsi. Pole sana, Mungu iko. Thank you. Asante sana, tuko hapa. Aengwa kwana. Bwana Yesu asifiwe. Asama leta ngor ku Geoffrey ninje uri ngor ku Jeff Debuta sokori gikore sasa nikogenderera. Okay, okay, sawa. Haya, ng'ora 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 tukisonga. Ng'ora ng'ora be. Asama leta ngor kwa Smart Boy uri gotebanga na tebie pilot teneni ndege turamanyana ningi kerabe. Abakwana mbuya more. Samageta ngoro ku munyama uyoterete ng'ato koriere sani ye mama sangi gachiotige pi mbuya mono sogocha. Asante sana mnyama, tuko hapa. Tam tam. Samarita ne ngoro ku Tam Tam Classic. Asante sogocha sokobwatena. Asante sana. Shukran sana Dr. Love. Okay, njengoro ku ah buntu danli. Korbonjari mate fanikuse ne ndugu yangu. Praise God. Amen. Samarieta ngoro kuledi nyaboke 254. Single mama, single mama, eyunere taitoya. Nyamuke nasinyirwe unango chaka. Mukumbwekero na inyoire niwo yane. Felista. Nimete kwabekire gikuru tugie single mama. Kwabekire gikuru tukirio sinyire ngana Ginte yangu tenga nyasaye nere tata gwichintakana nero mugaka baba boraka nimaite ngana kurwanirire asante asogocha kurutiriricia musani uminto museseni Beautiful voice hapo umesikia. Jina na wimbo umeimba tafadhali. Ensobo nsobo mano babe nsobo nsobe wanza ya bakondoka Al Butterfly ninje Simba yeta. Asante sana Ali Butterfly. Bambaru bagango ito mondo tiganya marundi. Embambaru ngoro kwa Haya, teito mundo, teito mundo. Genda yo ake vikombe na onyesita. Ngatebi gunsome umuisinkene na EDMG. Biamona sogocha tianya sabe na inwe mungwana omuyurali ntokore togotera nere biamona sogocha. Haya, asante na hata kuchideka tubwate ni sato. Abana ba mito biyamore. Kama tubwate dama mkoraiga. Jengo ruko musie bande njori terete promise na Fanikulis on behalf of bandu bataye timu yetu abwaterana no mheshimiwa Nyapara ukubuli bochumbe ebasha yetu toire Felix already auma othe bambia na Kenyasa nerete yandoche nena musabeiriri baba okoba nyorirwa keigo mbuya mono sana. Asante, asante. Jina na wimbo umeimba, uh, tusuke bwangu. Asante, asante. Mimi naitwa Ajipa from Kuri, nimetoka Kehancha. Nashukuru sana Wakisii mmekaribisha fiti. Uboys alikuwa ni beste. Mimi naitwa Ajipa. Kama maisha safari, basi saa tutang'ana. Asante, asante sana.